Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuj yog ib hnub uas sov sov kawg nkaus li na, nyob rau ntawm Xais Xus Npus no ces sov sov tas zaj tas zog li na. Yog li no hnub no kuv yuav los teb rau ib tug viv ncaus, koj hais tias koj nyob rau sab Fab Kis yom. Koj kuj tau sau ib qho comment los rau kuv qhov clip video kuv tham txog ntawm cov nkauj Hmoob Nplog ntxias Hmoob Amelikas nyiaj na yom, ces koj kuj tau sau ib qho clip los rau kuv. Koj kuj sau ib qho clip los rau kuv, koj kuj hais rau kuv hais tias, ua li ntawd kuv puas paub txog hais tias kev has xam ntawm cov poj niam es lam caj los yog tias tom qab yug me nyuam tag es yog has xam li cas es kom tus poj niam ntawm lub tsev me nyuam thiaj li tsis poob qis no na yom. Yog li no ces hnub no kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab kuj yog ib hnub uas sov sov kawg nkaus, ces kuv yuav los qhia rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd coob leej coob tug kuj los qhia, kuv kuj pom los qhia nyob rau saum YouTube thiab saum Facebook ntau ntau kawg nkaus. Tej zaum nej coob leej coob tug ces nej twb nkag siab lawm. Thiab tsis tag li xwb, kuv pom lawv los qhia qhia na yom, ces yeej hais lo lus tag nrho hais tias lawv cov los qhia nyob rau saum YouTube los yog saum Facebook coob coob leej coob tus, ces lawv tsuas yog qhia hais txog ntawm kev has xam los yog txuag ntawm yus plab, vim peb cov poj niam mas yug me nyuam tag ces muaj muaj plab qua thiab ua rau lub cev tsis zoo nkauj ces txhua leej txhua tus nej yeej nib nyum los yog hais tias nej yeej mob siab mus rau nej tus kheej los yog saib rau nej daim tawv plab sab nraum no xwb. Yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab uas kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua thiab yom. Hnub no kuj yog ib hnub sov sov ces kuv tham nraum zoov no xwb, tej zaum nej yuav hnov phov zom zaws los yog hais tias hnov cua nrov vij voog thiab yom. Yog li no mas peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom, thaum peb yug ib tug me nyuam tshiab tshiab tag nrho peb yeej tsis paub hais tias hauv peb lub cev hauv nws zoo li cas li os. Ces coob leej coob tug los yog hais tias txhua tus yom, kuv ntseeg tau hais tias nej ntshai hais tias tsam ib ntsis lawm hnub nej yug me nyuam tag nej muaj tawv plab los yog tias nej lub plab zais zais tuaj nej tsis zoo nkauj xwb yom. Ces txhua leej txhua tug nej yeej nij los yog nej yeej xum cais mus rau qhov zawm nej daim tawv plab xwb. Mas yog li ntawd peb kev zawm tawv plab no yog hais tias peb tsis txawj zawm no ces yuav ua rau peb lub tsev me nyuam nws poob qis na yom. Thaum peb lub tsev me nyuam poob qis lawm no ces yuav ua ib qho npa ham rau peb uas ib yam li cov laus hais tias hlauv duav no na yom. Yog tias thaum peb tsev me nyuam poob qis muaj qee tug mas nws kuj poob, nws kuj poob kuj tsis tshwm nraum no tiam sis muaj qee tug ces kuj tshwm nraum no no yom. Ces yog tias thaum peb lub cev poj niam peb zoo li ntawd lawm no ces nws kuj yog ib qho uas yuav nyuaj rau peb los yog hais tias muaj npa ham loj rau peb no yom. Mas yog li ntawd niaj hnub nim no yeej muaj cov neeg uas muaj tshuaj los yog muaj xim khab nyob rau hauv lab npus online los kuj muaj tshuaj los kuj ib sij khos xab nas hais tias cov tshuaj no zoo rau cov neeg tsev me nyuam poob qis los yog hais tias zoo rau ntau ntau yam na yom. Ces peb txhua leej txhua tug peb yeej nib nyoos los yog yeej mus siv. Es yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab yom, kuv yuav los nthuav los yog yuav los tham ib qho no rau peb ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, kom peb txuag hais tias phwj hais tias kom peb tsis txhob tau mus nrog luag tej noj tej tshuaj los yog tej khoom online ntawd thiab. Vim hais tias cov tshuaj ntawd nws yeej ib co zoo zoo thiab yom, tab sis yog hais tias peb tsis muaj mob dab tsi peb tsis tau mus noj no ces nws kuj yog ib qho uas ua rau peb tsis poob nyiaj poob txiaj los yog hais tias tsis xiam lub sij hawm no xav yom. Yog li ntawd peb cov poj niam yug me nyuam tag na yom, ces feem ntau ces nej nyiam zawm plab nej nyiam zawm tag nrho hnub ntawm no. Piv xam hais tias txoj hlua zoo txoj no na yom, nej cia li nyiam rig tsuag tsuag rig tsuag tsuag xwb. Yog li ntawd thaum nej rig tsuag tsuag ces nej twb tsis paub hais tias yus lub cev poj niam no nws tseem tshiab tshiab na yom. Nws tseem tshiab tshiab ces yog tias nej cia li rig no xwb ces peb poj niam no mas thaum yug tag mas lub tsev me nyuam mas nws tseem loj loj na yom, nws tseem loj loj ces yog tias nej cia li muab lub tsev me nyuam nws zawm kiag li no rau hauv xwb na yom. Nej cia li muab zawm kiag no rau hauv xwb ces thaum nej zawm no rau hauv no ces yuav ua rau yus lub tsev me nyuam nws nyob rau nram lub ncauj tsev me nyuam na yom, koj muab nws zawm ces nws lub tsev me nyuam nws su ces ua rau nws ntxob los yog ua rau nws ntxob nws hlauv qis rau hauv na yom. Yog li ntawd peb cov poj niam txhua tus thiaj li muaj npa ham hais tias tsev me nyuam poob qis uas yog yuav luag txhua tus los yog hais tias ib nrab nyob ntawm cov poj niam uas yug me nyuam tag na yom. Mas yog li ntawd hnub no kuv los qhia qhov no rau sawv daws yom. Yog li ntawd hais txog ntawm kev uas zawm plab los yog kev txuag kom lub tsev me nyuam txhob poob qis yom, peb yuav tsum siv daim phuam. Tiag tiag ces daim phuam nws yuav tsum siv daim me tshaj daim no na, thiab siv daim ntev tshaj daim no yom. Nej yuav tsum siv daim ntev kom hais tias ob ya ntev ib yam nkaus li kuv txoj ntawm no, vim tias hnub no kuv tsis muaj ces kuv muab txoj phuam kaus caj dab los ua piv txwv rau peb sawv daws xwb. Yuav tsum yog txoj ntev ib yam li ob ya ntawm no na. Txoj ntev ib yam li ob ya ntawm no yom. Ces hnub no kuv los qhia ces kuv yuav qhia raws laj kas los yog hais tias kas phaj rau peb sawv daws na yom. Vim hais tias kuv khwv neb nam los yog khwv qhia rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus vim tias lub sij hawm lawv tuaj muaj me nyuam ces lawv tuaj faj thoob los yog hais tias lawv tuaj kuaj hauv tsev kho mob ces kuv nyiam qhia rau lawv, lawv nyiam mloog ces kuv kuj nyiam qhia thiab. Yog li ntawd txhua leej txhua tus lawv coj mus siv lawv kuj hais tias pom phum thiab yom. Vim hais tias yog yus hav xam li ntawd ces kuj ua rau yus lub tsev me nyuam nws tsis poob qis na yom. Yog li ntawd ces ntawm nej zawm lub plab thuaj pais ces nej yeej nkag siab hais tias nej zawm li cas lawm, peb cia li rig tsuag tsuag zawm tsuag no kom zawm peb lub plab, kom peb lub plab me xwb yom. Yog li ntawd qhov ntawd ua ib qho pab ham loj heev rau peb lub tsev me nyuam, ua rau tsev me nyuam poob qis los yog ua rau peb lub tsev me nyuam nqia nws muaj ntau yam. Yog li ntawd kuv yuav hais rau nej hais tias yog nej zawm, nej yuav zawm li ntawd los tau tiam sis nej yuav tsum hav xam nej lub tsev me nyuam li ntawm 3 thiv los yog tias 15 hnub ntawd ces nej mam li zawm kom nej lub plab me tau na. Ho yog tias thaum tshiab tshiab nej nyuam qhuav yuj tag li ib ob hnub xwb es nej cia li muab zawm ces muaj pab ham rau nej ua rau nej lub tsev me nyuam poob qis feem ntau kiag los yog yom. Vim rau qhov tias yog tias nej hav xam li no ces ua rau feem ntau kiag. Yog li ntawd kuj muaj ib co lawm nej kuj nug hais tias es yog li ntawd peb cov poj niam peb nyiam oj kam las kais los yog tias nyiam nyiam dhia puas muaj pab ham? Kuv hais rau nej tias nyiam, yog hais tias ib tug poj niam uas nws nyiam oj kam las kais los yog tias nyiam nyiam dhia los yog nws nyiam nyiam ua hauj lwm hnyav na yom, tej qhov hnyav hnyav los nws cia li nqa hlo los yog hais tias nws nyiam nyiam mus dhia na yom. Peb lub tsev me nyuam mas nws nyob rau ntawm peb lub plab ntawm no na yom. Nws nyob rau ntawm peb lub plab ntawm no ces yog tias koj dhia no ces yuav ua rau nws nchos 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 ces yuav ua rau nws poob qis os. Yog li ntawd peb cov poj niam no mas tiag tiag mas tsis tsim nyog peb cov oj kam las kais los yog ua tej yam hauj lwm hnyav hnyav kawg pais na yom. Yog li ntawd peb txuag peb lub cev thaum peb nyuam qhuav yug me nyuam tshiab tshiab na yom. Ces kuv hais rau nej tias nej txhob raws zawm saum no na, 15 hnub ce rau saud ces nej mam li zawm thiaj li tsis ua pab ham rau nej tsev me nyuam poob qis. Thiab tsis tag li muaj qee tug uas nej kuj qhia txog qhov uas hav xam tsev me nyuam tab sis nej muab qhia ces kuv xav tias yog tias nej zawm li ntawd ces tom qab na yom yuav ua rau koj muaj me nyuam nyuaj vim tias yog tias sib sib zog ces yuav ua rau koj lub qhov mos luj los yog tias lub ncauj me tsev me nyuam no mas nws nyob xwb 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 na yom. Ces yog tias koj sib zog zawm ces koj lub tsev me nyuam nws yuav nyiaj li no los yog nyiaj nyiaj no na yom. Ces tom qab tus me nyuam tom qab ces koj yuav muaj nyuaj na yom. Yog tias peb tsis txuag zoo ces tus me nyuam tom qab peb yuav muaj nyuaj yom. Vim tias peb lub tsev me nyuam nws tsis ncaj rau peb qhov chaw nrog txiv neej ua neej ntawd lawm no ces nws yuav ua ib qho uas nyuaj rau peb muaj me nyuam nyuaj thiab. Vim tias thaum peb tus txiv nrog peb tu ces nws cov kab me nyuam ntawd tsis tuaj yam nkag mus tau rau hauv peb lub tsev me nyuam ces yuav ua rau peb muaj me nyuam nyuaj thiab na yom. Yog li ntawd ces thaum peb yuav zawm na yom, thaum peb yug peb tus me nyuam tshiab tshiab tag nrho ces peb yuav zawm, ces peb yuav tsum pw na. Ntawm no mas kuv hais nraum zoov xwb ces kuv yuav tsis pw. Ho tsis tag li ntawd xwb yog tias nej tsis pw na yom, yog tias nej tsis pw no ces yus zawm yuav tsis tau phum no. Yus zawm yeej tau thiab tiam sis nws tsis tau npaum li nej pw na yom. Nej pw ces nej maj mam pw na yom, nej pw ntxeev tiaj los yog xyab ceg zoo ces nej yuav tsum xuas nej txhais tes no los thiaj nej lub plab mog, zaj ntawm plab mog no rau saum no yom. Nej yuav tsum thiaj ib lwm li no rau saum no ces nej muab sab no thiaj ib lwm li no rau saum no. Ces nej thiaj peb lwm xwb na, nej thiaj ob lwm no ob sab no tag li no na yom. Ces nej yeej muab txoj no pw rau nram rab qaum los. Ces nej cia li muab nej txhais tes no thiaj kiag li no los xwb na yom, ces nej txhais no nej thiaj li no. Ces nej mam li muab txoj phuam ntawm no coj mus vas kiag rau ntawm nej qhov nej sab tes nej thiaj li no na yom. Nej thiaj li no ces nej nqa no ces qhov ntawm no mas peb pav qis qis rau puag hauv na, puag ntawm peb lub plab mog kiag yom, nej pav qis qis, nej pav nej mloog kom hnov tau tias nej txoj hlua no nws nqa nqa tsawv tsawv rau saum no na yom. Yog li ntawd ces nej pav li no xwb ces nws tuaj yeem pab tau rau tias ua rau kom yus lub tsev me nyuam nws tsis poob qis los yog tias nws ua rau yus zaj plab mog hauv no nws kuj tsis dai thiab nws muaj nws phum zoo tshaj plaws ces yog ua rau kom tsev me nyuam txhob poob qis yom. Yog li ntawd peb ua li no lam caj 15 hnub ces peb mam li mus zawm peb lub plab li no vim tias 15 hnub ntawd no ces peb lub tsev me nyuam nws qhaub uj zoo los yog hais tias nws twb yuav nyob rau kem puas kab tib lawm no ces koj mam li los zawm saum no xwb. Ces yog li ntawd kev zawm plab no mas coob leej coob tug nej kuj nyiam zawm hais tias kom yus lub plab no txhob zais zais pos los yog txhob muaj plab qua xwb yom. Vim tias peb cov poj niam mas yug me nyuam tag mas ntshaw ntshaw tias kom peb lub cev xim xij li qub no ces peb yeej nyiam zawm kom peb lub plab no tiam sis peb tsis paub tias peb zawm zawm sib sib zawm saum no ces ua rau peb lub tsev me nyuam nws ntxob mus rau hauv ces ua rau tsev me nyuam poob qis yom. Yog li ntawd peb cov poj niam coob leej coob tug mas yeej muaj npa has lwj ntawm tsev me nyuam poob qis. Es yog li no hnub no kuv zoo siab uas kuv tau los tham me ntsis nyob rau saum huab saum cua no thiab yog tias nej leej twg Ho cov tseem hluas hluas yom, cov tseem hluas hluas nej nyob deb niam deb txiv los yog hais tias nej tsis tau paub txog los yog tias tej laus tsis tau qhia nej na yom, es kuv qhia rau nej, nej ho coj mus siv rau nej tus kheej es phwj hais tias kom tom ntej no peb cov poj niam Hmoob txhua leej txhua tus txhob muaj npa ham txog ntawm lub neej tsev me nyuam poob qis yom. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab uas kuv los ntsib nej sawv daws yom, es hnub no peb los sib ntsib li no xwb. Yog hais tias thaum nej leej twg ho los saib txog kuv qhov clip video ntawm no los nej pab kuv like kuv share rau kuv thiab, es kom peb cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus nej ho tau pom tau paub yom, es kawm coj mus pab rau peb tus kheej thiab yom, thiab pab kuv tiv tam rau kuv, es kom tom ntej no kuv tawm los hais ib yam dab tsi los peb thiaj li sib ntsib nyob rau txhua txhua zaus uas kuv tawm los hais tej yam tshiab tshiab nej thiaj li tau pom kuv yom. Yog li ntawd hnub no peb los sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo.